أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aytmaten tisetmatin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله جل وعلا, nextar-d yiwen usentel neɣ yiwen n sujet icudden mliḥ ɣer tudert-nneɣ. D asefruri kan ara d-nessefruri di snat neɣ tlata layat di surat Al-Anɛam, abeɛda laya tis 151, tis 152, tis 153 di surat Al-Anɛam. D acu i d ssebba n sujet-agi-ni, neɣ amek i s-semman lfuqaha, neɣ amek i s-semman imusnawen? Semman-as الوصايا العشر. Nezmer ad d-nini lwaṣaya lɛecṛa-agi i ɣ-d-imeslay akka Sidi Ṛebbi di tlata layat-agi, ad tent-naf ibder-itent-id irkel di tektabin iɛeddan. Yeɛni, nezmer ad tent-id-nini am akken d lwaṣaya lmuctaraka gar ddyanat, neɣ gar ccerɛiyin, ma iṣeḥḥa wawal. Parce que ddin yiwen, i ɣ-d-yenna Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. D'après lxiṭab lqur'ani, yeqqar-aɣ-id yiwen n ddin i yellan, ur llin ara 100. Ayen nniḍen, ahat d ticerɛiyin, ma iṣeḥḥa wawal, ad d-nini d tacerɛit kan akkagi, am tid n Musa, am tid n Ɛisa, am tid akk i d-wwin lanbiya ɛalayhim ssalam. Ɣef wayagi yeqqar-aɣ-id Ṛebbi ɛazza wa jalla: إن الدين عند الله الإسلام. U d wagi d le but i d-wwin même lanbiya uqbel Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Tura, lwaṣaya lɛecṛa-agi ara naf di tcerɛiyin iɛeddan, ad naf yebder-aɣ-tent-id même Lqur'an Lkarim, nna d-ttwabedrent-d di surat Al-Anɛam. Si laya tis 151 alma d tis 153. Deg-s snat layat neɣ tlata layat, yefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi, ma iṣeḥḥa wawal, résumé. Yefka-yaɣ-d résumé, mulxeṣ, ɣef kra n ttewṣayat yellan من صميم الدين. D tigejda i fi yebded ddin-nneɣ. Wi fi tebded akk daɣen, bien sûr, la relation n bnadem akked Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Les principes n yineslem akk qqnent-d ɣer ɛecṛ layat-agi. Tamezwarut, ih, mxemmaɣ-d akka Ṛebbi subḥanahu, haw الشرك بالله. Balaku الشرك بالله. Lqur'an Lkarim iqqar-aɣ-id: إن الشرك لظلم عظيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Ccirk, c'est très, très, très grave. Wa Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam yenna-yaɣ-d yebḍa ɣef sin yeḥricen. Yella ccirk l-asɣar, yella ccirk l-akbar. Yenna-yak ccirk l-akbar atan iban-d: أن تضع لله ندا وهو خلقك. Yenna-yak ccirk l-asɣar aṭas i iweqɛen deg-s. Ad nessiyi ad d-naf à peu près amek. Deg-s الاستعانة بغير الله تعالى. Deg-s ttawakkul, littkal ɣef ɣir Ṛebbi. الاستعاذة. Tigad-agi akk d lmaḍahir ccirkiyat yentacren deg la société, ahat ur d-rrin ara s lexbar waṭas medden. Tis snat, ad d-nekcem si laya-agi. Yenna-yaɣ-d Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla: قل تعالوا. Bon, dagi d yiwet tebrat, neɣ d yiwen wulɣu, neɣ d yiwen usawaḍ, neɣ liɛlan, neɣ smis, akken i k-yehwa. Nnabi صلى الله عليه وسلم yenna-yas i lumma-inek: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. Iyyaw, ad awen-d-ɣreɣ, ad awen-d-mleɣ, ad awen-d-sfehmeɣ ayen i iḥerrem Ṛebbi fell-awen. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. Nnuqṭa tamezwarut, laya tamezwarut seg yestefteḥ Sidi Ṛebbi lwaṣaya lɛecṛa-agi, ccirk. Nnabi صلى الله عليه وسلم, asmi d-yusa, par exemple, ɣer la société n Qurayc, yufa-ten-id ذو خبرة بالأديان. Sɛan yakan les relations n ddin, tella l'Ibrahimiya, d yiwet n tcerɛit ttamnen yis i lweqt-nni. Mi d acu d-yusa i wakken ad yennaɣ mgal-is? Mačči ur nekkiren ara وجود الله, mačči d ankar i t-nekkren, xemmen-as acrik. D acrik i s-xemmen i Ṛebbi. Xemmen-as Hubel, i yellan d arebbit ameqqran-nsen, Llat, Lɛuzza, akk. Yiwen isem-is Ɛumar neɣ Ɛamr ben Nuḥay Lxuzaɛi, min qabilat Xuzaɛa, i sen-d-iwwin ṣṣnem-agi, i sen-d-iwwin Hubal-agi-nni, iqeɛɛed-asen-t dinna kan di Lkaɛba, yenna-yas: "D wagi ara ken-iɛiwnen ɣur Rebbi." Tigad-agi akked lmaḍahir n ccirk ttuɣalent-d di lweqt-nneɣ s wudem nniḍen, biwajhiha ljadid. Telsa tabernust nniḍen n la civilisation, tuɣal-d ad tettak ixulaf i tmetti. Ccirk billah. D tagi i d tawaɣit i sen-ixdem Ɛamr ben Nuḥay Lxuzaɛi i wat Mekka di lweqt-nni. Yewwi-yasen-d yiwen n ṣṣnem, yenna-yasen: "Ihi, ay atmaten," yenna-yasen, "d wagi i d amɛawen-nwen, d wagi ara ken-iqerrben ɣur ccɣel ubugaṭut." Ma iṣeḥḥa wawal. Ṛebbi subḥanahu acu i ɣ-d-iqqar: "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Ur sin ara izgel-it, illupi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam dagi. Yenna-yas: "Ma keččini ccɣel ur k-teɛni ara temsalt gar-i d lɛibad-iw. Ma steqsayen-k-id lɛibad-iw fell-i aql-i qerbeɣ, mačči in-asen aql-i qerbeɣ. Même in-asen-nni yekkes-as-t. Ur sen-qqar ara même pas, atan direct. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب." Tura bnadem ay atmaten yesɛa taɣawsa ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Yesɛa lḥaǧa. Anwa deg-neɣ ur yesɛin ara taɣawsa ɣur Ṛebbi? Anwa? Yella umdan dagi deg-aneɣ ur yeḥwaǧen ara Ṛebbi? Wa yeqqar yeḥwaǧ Ṛebbi ad t-iɛiwen ad yenǧeḥ di leqraya-s. Wa ixeddem yeḥwaǧ Ṛebbi ad t-iɛiwen ad yenǧeḥ di lxedma-s. Wa iger-d apruji n zzwaǧ yeḥwaǧ ad t-iɛin Ṛebbi ad s-d-irzeq Ṛebbi tameṭṭut iṣelḥen. Et ainsi de suite. Ulac amdan ur yeḥwaǧen ara Ṛebbi. Lqur'an a ɣ-d-iqqar: "يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله." Teḥwaǧem akk bab igenwan, teḥwaǧem akk bab tudert. والله هو الغني الحميد. Bon, الآية تقر: "قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا." Tagi d yiwet n tenqiḍt tis snat, tusa-d juste ddaw lmaqam n Sidi Ṛebbi, yessedda-d lmaqam n lwaldin, acḥal i iruḥen deg ucekkaṛ. Acḥal? Ixxamen n yemɣaren di les sociétés-nneɣ nnulfant-d s lɛezz d ameqqran i wid ixeddmen dinna, bien sûr, d laǧer ameqqran, رعاية المسنين في الإسلام. Mi anda d-nnulfant? Nnulfant-d ɣer les sociétés anda ur ssinen ara acu lqima n lwaldin. Lukan ad d-nessefhem ayɣer nettmestḥi n wagar-nneɣ, ẓẓay cwiya wawal, d ayen ẓẓayen, lukan ad d-nini amek armi d-nnulfant di temnaḍin-agi nniḍen anda ulac la ddin la mella. Mi di lislam, d tiwaculin i yebnan, mačči d l'anarchie. Mačči d dderya ur d-tettlal ara s l'anarchie, tettlal-d s tezdeg, s lḥerma, s lqadasa-ines, sdaxel twacult-ines, sdaxel liṭar-ines ccerɛi. Donc, ma d-itturebba ugrud dinna, ad yuɣal d argaz, ad yuɣal s warraw-is, ad yuɣal ur s-yefki ara wul-is i wakken ad iger baba-s neɣ yemma-s deg uxxam n yemɣaren. I tmetti taqbaylit neɣ la société kabyle, nufa-d axxam, ila ad d-taweḍ srid ad d-taf amɣar temɣart-is. Talmud zewǧen zik meẓẓiyit, 12, 13 n sna. Ad d-taf deg umɣar ameqqran, balak quatrième génération, tedduḍ-d ar ɣur-s. Ulac tagi deg uxxam n yemɣaren. Asmi truḥ la valeur n lwaldin di la société, automatiquement yal taddart, yal tamnaḍt ad d-tafeḍ axxam n yemɣaren. Mais الأسر المسلمة iṣeḥḥan terɛa lmusinin-ines riɛaya xaṣṣa. Teḥwaǧ ara les institutions-agi nniḍen. Teḥwaǧ ara. Walasbab ɣer da, nenna-d nekkni ad tent-id-nini ẓẓayit cwiya lehdur-agi. Mi neẓra akk, ɛla kulli ḥal, d acu d asmekti kan i ttmesmektay n wagar-nneɣ. Lwaldin, xas diri-ten. Ḥa yezmer ad d-tafeḍ, parce que ulac wi yextar. Ulac wi yextar lwaldin-is. Yezmer lhan, yezmer diri-ten. Sidna Ibrahim, simple exemple. Baba-s, yefka afud yemxalaf netta akked tmetti-ines, i wakken ad t-nɣen, i wakken ad t-gren ɣer tmest. Ayɣer? Parce que yewwi-d ddin. Ayɣer? Xaṭer ideɛɛu ɣer Ṛebbi. Ur yerfid sslaḥ, ur yeqbiḥ ar yiwen, ur ikkis sser ɣef yiwen, ur ikkis leqder ɣef taddart-is wala ɣef udrum-is. Yessawal s wawal, ddeɛwa ila Llah. Ijini. Baqi acu s-yenna? Acu s-yenna Sidna Ibrahim i baba-s? Iruḥ qbel ar ɣur-s. A baba, ad k-yehdu Ṛebbi. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Yenna-yas, nekk aql-i yusa-yi-d lɛilm sɣur Ṛebbi, lwaḥyi sɣur Ṛebbi, aql-i banent-iyi temsal belli ayagi-nni d tikerkas, d tikellax, lɛibad-agi i yeẓra. Iyya a baba, ḍfer abrid n Ṛebbi. D ddeɛwessu. Yenna-yas, أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم. Yenna-yas, keččini, dderya n yiḍelli, ay twexxreḍ ɣef wayen i d-ufiɣ imawlan-iw ttɛebbaden-t à l'époque. Merra d keččini. Acu s-yenna? Beɛd ma ihan-it. Muqel acu la réponse i s-d-yerra. S lihanat. D lihanat i t-ihan. Yenna-yas, سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. سلام عليك. Ssalam-agi d laman. Ssalam d isem n Sidi Ṛebbi, yenna-yaɣ-d fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم. Ssalam d isem n Ṛebbi, فأفشوه بينكم. أفشوه بينكم. Ma as-iniɣ i yiwen, السلام عليكم, neɣ sslam n Ṛebbi fell-awen, ad yennecraḥ, ad yenneftiḥ. D sslam n Ṛebbi. Mbeɛd nulfant-d tiyaḍ nniḍen, ur ẓriɣ ara ma d la concurrence i bɣan ad tt-xedmen i ddin, wa in kan ttaqafa weḥd-s, ddin weḥd-s. Mer nefhim ciṭuḥ la valeur n ssalam-agi, ad tt-id-naf d tagi d taḥiyya i s-xedmen akk lanbiya عليهم السلام, parce que d isem n Ṛebbi. Mačči d taḥiyya n waɛraben, am akka s-ttṛewwiǧen wiyaḍ nniḍen. D taḥiyya n Ṛebbi سبحانه وتعالى. D Ṛebbi i tt-id-yennan, d isem n Sidi Ṛebbi عز وجل, yenna-k, فأفشوه بينكم, où est le problème? Après mi d-nniɣ sslam n Ṛebbi fell-awen, neɣ السلام عليكم, après bɣiɣ ad d-iniɣ azul, neɣ ad d-iniɣ lmerḥba, neɣ ad d-iniɣ bienvenue, neɣ ad d-iniɣ welcome, neɣ akken i k-yehwa ini-d après. Ulac deg-s leḥram, neɣ lbidɛa, neɣ ayen i yugi Ṛebbi, non. Maṭlub ad tesseḥbibreḍ ɣef la langue-inek, ɣef la culture-inek, walakin isem n Ṛebbi عز وجل iɛedda kullec, yusa-d nnig kullec. Iɛedda lluɣat, iɛedda ttaqafat, iɛedda lḥaḍarat. Parce que d Ṛebbi سبحانه. L'aya teqqar, وبالوالدين إحسانا. Yebɣa ad aɣ-d-yini Ṛebbi سبحانه عز وجل belli les droits, izerfan n lwaldin, am acki d izerfan n Ṛebbi. Ṛebbi سبحانه عز وجل, azref-is fell-aɣ ad t-neɛbed ولا نشرك به شيئا. Wazref-is daɣen fell-aɣ ad nḍuɛ lwaldin-nneɣ, bien sûr, ur nemxalaf ara فيما يرضي الله. Ma yenna-yi-d baba sew ccrab, ur setteɣ ara awal dagi. Ma yenna-yi-d baba cerrek s Ṛebbi d lekdeb, ur setteɣ ara awal dagi. Meɛna ur s-ttqebaḥeɣ ara. Yella yiwen n lemtel qqaren-t zik, qqaren-as: "Nɛam u ma nǧic." Ay d-iswel, nɛam a baba, s lferḥ, s lɛezz. Ay d-tiniḍ iya neẓẓal, awer mezyaw. Iya tedduḍ ila lǧameɛ, awer d ay ibarek. Iya nruḥ ar ttberna, dagi xaṭi, yif-ik Ṛebbi. Ḥemmleɣ-k, mi yif-ik Ṛebbi. Parce que aẓekka ad kecmeɣ weḥd-i. Tettayaḍ fell-i leqder. D Ṛebbi i d-yeǧǧan. Tṛebbaḍ-iyi, tɛetbeḍ fell-i. K-serseɣ da. Meɛna bab igenwan yezwar-ik, yezwar-iyi. Yif-ik, yif-iyi. Wagi-nni iban ccɣel-is. Ata Ibrahim d l'exemple. Yenna-yas: "سأستغفر لك ربي." Ur s-yenni ara keččini ur tessineḍ acemma. Ur s-yenni ara keččini l'équipe-nni n zik. Ur s-yenni ara kečč d aɛdaw n Ṛebbi. Yeɛni, parti yeẓra-t belli d aɛdaw n Ṛebbi. Yeẓra-t d aɛdaw n Ṛebbi, yenna-yas: "Mazal ad s-ttruɣ i Ṛebbi, mazal ad s-ssutreɣ i Ṛebbi, mazal ad wteɣ tagecrart i Sidi Ṛebbi, alamma yehda-k-id ɣer ubrid n lewqam. Ad rebḥeɣ Ṛebbi, ad rnuɣ ad k-rebḥeɣ. Ur xettreɣ ara baba, ur xettreɣ ara Ṛebbi." Lmumen iḥercen, d win irebḥen i sin. Ilaq s lḥila, bien sûr, ma yella tɛefreḍ-d, yemxalaf ciṭ yid-k, abrid n Ṛebbi, netta ur yumin ara yes, neɣ, bon, mačči ur yumin ara yes. Yettenhak-id fell-as, ad tessiyiḍ kan amek ara tjiriḍ liḥala. Lmumen iḥerc. Tagi tura aql-aɣ nemmeslay-d ɣef yiwet n la partie très, très, très importante, وهي lwaldin. Tura a lwaldin, dagi akk nesɛa akk tiwaculin, nesɛa akk dderya. Ṛebbi subḥanahu yeqqar aql-i, voilà, atan hedreɣ-d i warrac-agi d-ittekkaren akkagi, akk les générations-agi timecṭaḥ, belli baba-k d yemma-k ilaq ad nettẓar sedda. Tura a baba-t d yemma-t, tesɛiḍ dderya-agi tḥemmel mes'ulit-ik. Ur yeǧǧi wara Ṛebbi, ur yeɣfil ara ɣef tagi. Yezmer ad k-yini yiwen iḥerrem-iyi baba di lmirat. Yemma tesɛa tefka-yas i gma, tḥerrem-iyi nekkini. Wala d imaḥkayen i iḍerrun di la société ɣef wayen yeɛnan miḥyaf gar dderya, gar ad tfeḍḍel mmi-s ɣef wayeḍ, surtout wigad-agi yesɛan akka ciṭ n yedrimen n Fransa. إلا ما رحم ربي. Meɛna acu sen-yenna? ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. L-imlaq iqsed dagi lfuqr. نحن نرزقكم وإياهم. Akken i ken-id-reẓqeɣ i ten-reẓqeɣ. Lḥeqq-nwen am lḥeqq-nsen. Sidi Ṛebbi nnig-neɣ irkelli. Ma s-yeqqar, ula keččini, ass azekka ma yella tferṭeḍ deg ttrebga, ssiwseɛ mliḥ awal n dderya-agi-na, azekka ad k-ɛettbeɣ yawm lqiyama. C'est vrai, ur s-ttakeɣ ara l'autorisation i mmi-k akken ad ikesser fell-ak. Ur tt-iqebbel ara Ṛebbi. Mazal ad k-id-ḥazeɣ ar ɣur-i yawm lqiyama, ad k-werriɣ mbeɛd d acu mu qqaren medden lqima n dderya. Ad tt-txellṣeḍ ɣlayet, ad tt-txellṣeḍ double, i ɣ-d-qqaren imusnawen. Ddeɛwessu n lwaldin yiwet, ddeɛwessu n dderya snat, fois deux. Parce que tɣurreḍ-t-id, tɣurreḍ-t-id ɣer ddunit. Ur k-yenni ara sɛu-yi-d, yenna-k sɛu-yi-d. Tɣurreḍ-t-id, tḥemmel mes'ulit-ik. Lmuslim, yenna-yaɣ-id fell-as Nnbi صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Yal yiwen deg-wen yesɛa une grande responsabilité, ilaq ad tt-yetbeɛ akken iwata. Ma ur yejgej ara axir. Ayɣer ad tzewǧeḍ, ad txedmeḍ axxam, kečč ur s-tezmireḍ ara? Yenna-k-d Ṛebbi xdem ccɣel-agi. Autant que tzewǧeḍ, autant tesɛiḍ dderya, donc tzemreḍ. Ur d-nniɣ ara ilaq-as, ur d-nniɣ ara tura ilaq-as bnu-yas ssrayat neɣ eǧǧ-as-d ikamyunen. Non, non, non. Ilaq ad teẓẓuḍ deg-s lxuf n Ṛebbi. Ma trebbaḍ dderya-k ɣef ubrid n Ṛebbi, azekka ur k-yettawi ara uxxam n yemɣaren. Parce que yessen Ṛebbi, yessen acu d lqima n lwaldin. Yessen-itt. Xas ad s-teṭṭfeḍ direct, mais ha, kra ddeɛwessu-inek, awi-tt yid-k. Ur tt-id-ttaǧǧa ara i nekkini. Parce que ddeɛwessu amek i d-tettas? Tettas-d s snesla. Lǧil yettaǧǧa-tt-id i wayeḍ. Tewteḍ baba-k, ad k-iwet mmi-k. Tewteḍ yemma-k, ad k-tewet yelli-k. Tekkseḍ sser ɣef yemma-k, ad tekkes fell-ak yelli-k. Tedduḍ ɣer zdat. Wa ad tt-id-yettaǧǧa i wa. Lmumen iḥercen, ilaq ad tiliḍ teqwiḍ. Ad tiliḍ teqwiḍ. Iman-ik i d-hedreɣ dagi, ilaq ad tiliḍ d uzzal, ilaq ad tiliḍ d lḥiḍ. Bac ad tekkupiḍ aẓar-nni n ddeɛwessu. Akken i s-neqqar s teqbaylit, semḥet-iyi ɣef wawal-agi, ad tbibbeḍ tuwdayt. Ad tbibbeḍ, oui. Ma bɣiḍ ad tekkupiḍ aẓar n ddeɛwessu, yella wacu ara tɛebbiḍ. Acu ay arezg-ik? Ulac wi k-yifen après. Ni di ddunit, ni di laxert. Di laxert ad tedduḍ merfuɛ ṛṛas. Di ddunit daɣen, yella wacu ad teǧǧeḍ i warraw-ik. Nekk xedmeɣ lwaǧeb-iw gar-i d Ṛebbi alammi i ten-greɣ s akal. Ur yi-ttalasen ara acemma. Yewɛer ciṭuḥ, yewɛer. Yewɛer surtout di lweqt-agi deg i d-neggra. Meɛna d liman i d leslaḥ. Liman billahi taɛala, win iqqaren ciṭuḥ Lqur'an, yettɛedday-d akka ɣef layat-agi, ɣef lbarahin-agi, yuɣal wala di tfextin n cciṭan ad t-ixzu Rebbi, wala di lmuɣrayat-agi n ddunit. Ur tezmir ad tkellex tmeṭṭut-is, ur tezmir ad tkellex Iblis, ur tezmir ad tkellex la société, ur tezmir ad teḥbes lxedma-ines wala lɣerba-ines ɣef lqima n lwaldin-ines. Et ainsi de suite. Yeɛni dagi aṭas i d-nehder drus. Bon, aya d-iqqar Sidi Rebbi عز وجل: ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Nebɣa ad nefhem dagi belli lfawaḥic d ayen izaden deg leqbiḥ, d wayen n dir, d wayen dépassin tilisa, dépassin les limites. Ini-as Sidi Rebbi عز وجل, yella deg-s wuffir, yella deg-s wuḍhir. ما ظهر منها وما بطن, yella wayen i d-ibanen, yella wayen yeffren. Ahmed Ɛewsu teffer. Tettenfufud kan d anfafad i tettak akkagi zdaxel la société, tettenxer akk lmujtamaɛ-nni neɣ timetti-nni, walakin lvaksin-ines d liman billahi taɛala, ilaq ad tvaksiniḍ bil-iman, vaksin n liman. Dagi ilaq d lwaldin ad ten-sseɣren Lqur'an, par exemple, ad ten-sseɣren ddin, ad ten-rebbin ɣef nnif d lḥerma, ur s-ihedder ara ɣef tẓurin n lexrif. Yeqqim di tmucuha n Leqbayel. Tiẓurin n lexrif. Saramin tuc. Yettwali kan akkagi lḥaḍara lmaddiya-agi, yaweḍ 18 n sna, amezwaru f ara yettekki d kečč. Kečč i d amezwaru. Kečč ara iruḥen d amezwaru. Ad ister Rebbi akk, ncallah, tarwa-nneɣ, ɣur-neɣ akk, ncallah, di deɛwessu. Ur ttawin ara deɛwessu ni di lwaldin-nsen, ni di tudrin-nsen. Ncallah, ad ruḥen d izedganen, d imezdukanen. Yenna-yaɣ-d Sidi Rebbi عز وجل: ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Yenna-yaɣ-d parce que d lǧarima, d la crime. Lfawaḥic. Tura yuɣal, yenna-yaɣ-d fell-asent Nnbi عليه الصلاة والسلام, yenna-yak ad d-yaweḍ wass, ad uɣalen medden ur s-ttaken ara kra l'importance i wayen yeɛnan lfawaḥic walmunkarat. Ad d-fkeɣ un exemple. Yeɛni yebder-aɣ-tent-id Rebbi di layat-agi, ha? Llant di layat-agi. Ad d-fkeɣ un exemple, takerḍa di lmizan. Aql-aɣ ad d-nleḥḥu ɣer ɣur-s. Ma yekfa-yaɣ-id lweqt ad d-nleḥḥu ɣer ɣur-s, parce que tettwabder-d di laya-agi, ha? Tettwabder-d takerḍa di lmizan. Lqur'an ad k-id-iqqar: ولا تنقصوا الكيل والميزان. Takerḍa di lmizan, tura nekcem ar imarciyen. إلا ما رحم ربي. Ḥekkun-d ɣef yimɣaren n zik, yettɛicin liman di lcomportement-nsen, asmi znuzuyen lxeḍra akka di lebḥayer-nsen. Ad k-d-yewzen, as-tiniḍ zenz-iyi-d, par exemple, kilu felfel, ad k-d-yewzen kilu felfel, ad yernu ad ixdem akkagi, ad k-d-iɛemmer waḥed n 2 kilu gratuit. Ad tawiḍ 5000 ad d-taɣeḍ kilu felfel, ad d-tawiḍ 3 kilu felfel. Tura ulac-itt, tura tin, ha, ulac-itt. Ma yessetḥa akk, yezmer ad k-d-yefk tačinat, neɣ ad k-d-yefk tabbaṭ n yawurt i kan awi-tt i yigerdan. Ma yessetḥa akk. Xas ad tafeḍ igerrez, labas bih maddiyan wa maɛnawiyan. Labas ɛli, ur t-ixuṣṣ wacemma, mi dayen, dayen, ur d-ittuṛebba ara fell-as, ur neẓri ara ayɣer. Takerḍa di lmizan texdem axettar. Lɣiba u nnamima texdem axettar. Lfitan ireggwin gar twaculin, gar baba-s d mmi-s, gar yemma-s d yelli-s. Ccayaṭin n lins ɣer da. Tigi dagi akk d lfawaḥic. الربا من الفواحش، الرشوة من الفواحش، الزنا من الفواحش الكبرى. قتل النفس iɛedda deg lfawaḥic-agi. Meɛna ad nsel wa ineqq wa ɣef tebwaṭ n ccemma. Tuɣal terwiḥt ur teswa ara zdat tebwaṭ n ccemma, akramakum Allah. Acu ssiɛqa-agi d-yeɣlin akka fell-aɣ? Acu ssebba-is? D lixṣaṣ ixuṣṣen leǧwameɛ, neɣ d lmaṣaḥif i ixuṣṣen, neɣ d les imams i ixuṣṣen di leǧwameɛ, Tabrat n Ṛebbi subḥanahu tewweḍ ar tout le monde. Ixuṣ kan liman. Ma yeḥya Ṛebbi si ddurt d-iteddun ad nemmeslay ɣef liman-agi d acu. Mačči d awal kan. Liman, c'est pas de n'importe quoi. Liman-agi, kul ad t-id-nsers deg lmizan la psychologie, ur tesɛi ara, idépassi ɛulama nnefs, idépassi ula d les psychiatres s lqedr-nsen, hni ɛuz Ṛebbi. Aɣ-d-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jall: ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن, yerna yenna-yaɣ-id: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. D acu d إلا بالحق? C'est la justice. Yiwen yessas-d akken ad yemmet, neɣ ad yettwanɣa parce que yenɣa. Lqiṣaṣ i s-isemma Ṛebbi ɛezza wa jall, mačči d nekk, mačči d ccɣel-iw. Nekkini zemreɣ ad t-ssiwḍeɣ ɣer la police, ad t-ssiwḍeɣ ɣer lǧadarmiyin, oui, wagi c'est un devoir, ilaq ad t-ssiwḍeɣ ɣer les autorités. Manwa ara d-yestenyin fell-as ad yettwanɣa? D juge, d lqaḍi, yeɣra ccɣel-nni. بما توفر لديه من أدلة. Mačči d l'anarchie, mačči bas kan as-nɛiwen nɣit dɣa nɣit. Ɛni d lma, d ṛṛuḥ. Bac ad d-yessufeɣ daɣen lqaḍi-nni lqarar belli wagi yenɣa, yesɛa ttbut belli yenɣa, ilaq ad yettwanɣa. Alma yemcawar netta d wid yeɣran yid-s, alma yemcawar les avocats, alma win yettaggaden Ṛebbi, bien sûr. بما توفر لديه من أدلة. Mi d-iṭṭef ttbut gar ifassen-is, ula d ddin ad k-iqqar s ttbut. Tesɛiḍ rebɛa cchud. Tala d asawen. Ula d ddin. Parce que yeẓra belli llan lɛibad, yezmer ad k-itekki, yezmer ad d-iger fell-ak leɛǧeb. Ih. Tella si leqdim n zzman. Di lɛehd n ṣṣaḥaba yerna tella. Di lɛehd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yerna tella. Acu kan, Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ixdem-as aḥdid bac yewɛer, bac ad tt-ikkes lwaṭ ad yemmut. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Yenna-yaɣ-id tagi parce que جريمة كبرى. Nezmer ad d-nernu fell-as daɣen udem wis sin, am win ara yenɣen iman-is. قتل النفس. Quel que soit d acu-tt nnefs-agi inu neɣ n wayeḍ, parce que nekkini mačči d ayla-w en réalité. Lqur'an acu i ɣ-d-iqqar? قل إن صلاتي ونسكي ومحياي, tudert-iw, ومماتي, iwumi? لله رب العالمين. لا شريك له وبذلك أمرت. D lamer n bab igenwan, ɛni d nekk i t-id-yennan? D lamer yusa-d seg yigenni. D lamer n Ṛebbi ɛezza wa jalla. وبذلك أمرت. وأنا, win yettaggaden Ṛebbi, acu as-yini? وأنا أول المسلمين. As-iniɣ, si vous voulez quelque chose, je suis là. Ayen yebɣa Ṛebbi d wayen i d-yenna ddin, aql-i da. Ur ḥwaǧeɣ ara akk ad smeɛdzeɣ ɣer Ṛebbi d Nnbi. أنا أول. Ad nettemḥezwiri ɣer Ṛebbi sebḥanu, ɣer ṛṛiḍa n Ṛebbi sebḥanu. Layat aṭas, 10 layat, mais ad nsiya, ncallah, ma yella yekfa-yaɣ ciṭuḥ lweqt. Ihi, meslay-d Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla ɛla qatl nnefs. Sina-yak tura bac ad nɣeɣ iman-iw, ur sɛiɣ ara azref. Nekk i tt-id-ixelqen tnefsit-agi. Nekk i tt-id-ixelqen. Donc, lɛiqab-ines ɣur Sidi Ṛebbi, mačči kan nɣiɣ yiwen. Lǧaza-ines, acu d-iqqar Lqur'an? ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Yerna ihegga-yas-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla yiwen n leɛtab, mačči d ayen ad nweṣf. Yenǧu Ṛebbi lmumnin. ومن قتل مؤمنا متعمدا. Tura ma yella beɛmeda fi kamil qiwak lɛeqliya, ur telliḍ ara d amuḍin, s leɣlaḍ, l'accident, ayen atin yeẓra-tt-id Ṛebbi, mi yefka-d Ṛebbi daɣen ayen nniḍen, parce que mačči d amcic i yemmuten, ad k-yeqqar ad tuẓumeḍ cehrayen, yerna ad tefkeḍ ddiya, ddiya lqidar-ines s idrimen n lweqt-agi, anwa i d-yennan acḥal? Ay Si Ḥamu. Ddiya. Lqidar-ines s idrimen n lweqt-agi, di zman Nnabi صلى الله عليه وسلم, 100 naqa, 100 leɣmatin. Amelyar. 1 milliard i d ddiya. Ma mačči kter, parce que dévaluer iṣurdiyen ɛamayen-agi ineggura. Ma mačči kter. I 2021, 1 milliard. Wagi ma tenɣiḍ mačči beɛmada, par accident. Par accident. Ma yella beɛmada uẓum neɣ qqim, efk 200 melyar, c'est pas la peine ad tqerḥeḍ aqerruy-ik. Abrid-ik iban-ak-d s tehri. C'est la même chose, ma d agla nɣiɣ iman-iw. Nnefs-agi mačči i tt-id-ixelqen. Mačči d ayla-w, d lamana. Au contraire, ilaq ad seḥbibreɣ fell-as. Ilaq ad tt-ḥadreɣ. Ttḥadreɣ ur ttcummuɣ ara, ur ttkeyyifeɣ ara, ur sesseɣ ara lexmer, ur ttabaɛeɣ ara zzina, akramakum Allah, parce que yettawi-d ala ayen n dir, yettawi-d ala lehlak, ala lkunsir, ala ssida, ala ssiɛqa. Ur yettḥerrim ara Rebbi lḥaǧa alamma yella deg-s lkunsir. Meɛnawi wa nefsi, nezmer ad nini. Tayeḍ nniḍen, yenna-ak: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن. Acu d التي هي أحسن؟ Ad k-yeqqar ur ttqerrib ara, ur ggar ara akk asurif ɣer wayla ugujil, ḥala ma yella s win yelhan. Yemmut baba-s d yemma-s, ǧǧan-ak-id d lamana, kečč d ɛemmi-s, neɣ d xali-s, neɣ d lɛaqel n taddart, neɣ d ixxamen-agi n laytam, par exemple, neɣ yeǧǧa-d baba-s une richesse, par exemple, d lamana, ur sɛiɣ ara le droit ad tt-masiɣ, ḥala ma yella d l'investissement, par exemple, ad t-sseɣreɣ deg-sen, ad t-selseɣ deg-sen, ad t-ččeɣ deg-sen, et cetera. Winna ulac fell-as. Ma greɣ asurif, ccɣel n wuccen, mi ara yettxatal ɣer lefrisa-ines, من الكبائر, ur iɛeffu ara Rebbi ɛezza wa jell. Parce que d tameḥqranit. Baba-s yemmut. Yemma-s temmut. Netta d agrud, ur yessin ara, meẓẓiy. Mustaḍɛaf. Tḥeqreḍ axaṭer ḍɛif, axaṭer d agrud tḥeqreḍ, tout simplement. Tzemreḍ ad tḥeqreḍ tizya-k, tḥeqreḍ. Wagi, smeḥt-iyi, yeɛni, ma yella, mais d wagi d awal iṣeḥḥan. Lxiṭab lilahi akka. Mazal tiyaḍ nniḍen, ncallah, ad tent-id-nkemmel di lxuṭbatin-agi, ma yella tsemḥeɣ, neɣ ar tikkelt nniḍen, ma yeḥya Rebbi, aṭas deg-s. Yesɛa aṭas lfawaid u lɛibar i nezmer ad d-nekkes. Ma yeḥya Rebbi, si ar ddurt d-iteddun, ad nernu, ncallah, ad d-nemmeslay tigad-agi, tenqiḍin-agi d-yeggran akka, nessaweḍ waḥed ar setta, neɣ acḥal i d-nemmeslay, netta yemmeslay-d ɣef 10. Mi ilaq lmumen, ilaq ad tent-iḥfeḍ, surtout l'ayat-agi-nni, surat Al-Anɛam 151, 153, ilaq ad tent-iḥfeḍ عن ظهر قلب. Ilaq ad tent-iḥfeḍ, ilaq ad iɣfel fell-asent. U mi ara tt-yeḥfeḍ, ilaq si ar da ad tt-id-yettarra ɣer lbal-is. Aqal ad s-truḥ. Ad tt-yissin am akken yessen lǧib-is neɣ yessen isem-is. Ad tt-yeḥfeḍ am akken yeḥfeḍ isem-is. Tigi d lmunǧiyat, pour moi nekkini, من المنجيات. Ad k-id-tesmekti, u ad k-tsellek deg yir abrid. Axi wa Rebbi d ubrid n lewqama, awer d-mli abrid n ndama, axi s Rebbi dunya wal axira, axi yefk Rebbi yefka iḥbiben-is, wa axi-ǧɛel Rebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. الحمد لله رب العالمين.